Bantase hlalani phansi ke hlalani phansi wethu uma uyiniza lo ucimba clever ucimba ne timing kodlula thina bantase because uma uyiniza apha last week ne last week kwakumane kubuzwa into ukubana i-documents kwathini unayo iproof yalonto wathi uma uyiniza hayi ndizayifumana iproof xa ndibuya apha xa ndibethi yizo the return ndizabuya ndinoproof sathi sharp chomi uzabulapha mos Monday i-date lento on Monday wathi hayi ndizabe ndikhona means zabe ndikhona ndamthemba umawiniza wenza njani ke ngoku Friday after imadlanga commission ngumawiniza lowo ubhala i-resignation yakhe Saturday wayi-proofreader Sunday uyabasa wayisenda yava uyisendele u-NDPP no-president into yokubana guys le bisidibanisa ndicebisa into yokubana ngoku iphele because sana kuningi it's a lot but ndicebisa into yokubana laa nto bisidibanisa abantu sithi cut yava sharp chomi nyhani ke izolo bantase njengoba ndinixelele wafika upresident wakhupha istatement naye wathi into yokubana hayi yabona la way busithi mayiphele hayi okay chomi like andizube ndicela love back ndisithini okay chomi like injalo iyoba siyohlukana nam ndiyamkela hayibo ndothuswa yiloo nto izolo nto yokubana hayibo yonke le nto yenza fast quick mawiniza kwayizolo njalo bantase umawiniza bantase xa ebuzwa ngoku imibuzo ngalaa mcimbi kweza documents za Friday uthi mawiniza hayi ke bantase if beniyazi ntona ukubana mna andisena office yoburhulumente so ezo documents ezo into esizayidibanisa xa ndenze i-handover ndizawutsho nje kuloo nto yam ye-handover ntona yabona into ethile funeka niyifune otherwise mna ngokubunokuba mna andiseyo-government official ndathi mawinisa kanti ngumntu onjani wena ucimba une-timing ne sharp so umawiniza ke bantase andithi oko testifyile mos Friday kwathini hayi nyhani kanti ngela xesha bethetha isithini kwimadlanga commission uGeneral Khumalo noGeneral Madondo noBrigadier Mukwele babhisi bantase bayabhala ii-reasons zento nokubana why kufuneka eza charges zidrotshwe yabaza laa case yabo ke ngoku yoba behayarishe uBrigadier Mukwele ngokungemthethweni bantase ndathi nina ndiyanithanda nina because that means niyayi-attend iclass yabo because ndatsho ngalaa mini yokuqala ndathi no masingabe sithetha into ezininzi i-NPA kuzofuneka bantase idrophe ezi charges sharp chomi bayibhala lo way bayisubmitha i-NPA ke bantase yile yazapha kuthi ngelaa xesha kuthiwa kukhutshwe i-J50 yoGeneral Khumalo noGeneral Madondo yeza apha kuthi i-NPA laa tata ngurhanyarhu laa tata weza laa tata wasixelela into yokubana mamelana apha minti i-J50 nyhani sinayo and ireason yoba sibe ne-J50 yinto yobana we are very confident kwathini ii-investigations zethu zigqibekile and ke ngoku into siplana nto yokubana kungenwe tyulukutu emaplangeni kuxoxo lekheyisi itrial iqale kathi hayibo sesilapho nabantase sesilapho into yokubana i-red case ishushu yenjenje bayibopha abantase yaba abesitsho laa tata sharp chomi uGeneral Mkhwanazi wandikrweca ecaleni wathi mendasoze kuthiwa naku i-J50 kaGeneral Khumalo noGeneral Madondo iphumile and koko ndive nee-rumors ingathi nam ndizawubanjwa emasambeni siyo-athenda le nto yava bathi abageneral babini uMadondo noKhumalo bayozinikela emapoliseni wathi uMkhwanazi bantase xa nizazinikela nam ndizayolala nani eziseleni because what is this into lesikuyo ndathi ke make marankwale nkosi ushonga le nto uyenzayo because mntase kaloku wena sikulapha kule ndawo sikuyo ngoku watriggerishwa kukubanjwa kukaGeneral Khumalo yava and ke ngoku kuthiwa nakuphumile i-J50 kaGeneral Khumalo uphinda ngoku batriggered uthi ngcono uyeziseleni wathi relax after loo nto bantase waphinda wabuya laa tata urhanyako wabuya phaa kuthi wathi hayi mani mendi laa mcimbi walaa J50 siwurhoxisile kancinci sisalinde le nto yale June 30 bantase nayikhumbula
uyayibona loo nto. Abantu bayi-athenda iklasi yam bazayithetha le nto ndiyithethayo bathi ngabona silinde le nto yayile March and March nale nto yayile June 30 idlule then ke ngoku sizawuphinda siqhubekeke nge-J50. Ndatsho ndamtyityimbisela umntu bantasa ndathi le nto uyithethayo tata uRhanyarho ayivakali and andidibani ke mna kunomntu omdala ethena into engavakaliyo ndathi because andithandi utshalenje abantu abadala. So kutheni ngoku uzawuthetha into esingayiyo? I-30 June iyaqathi akubanjwa abantu before ezi-30 zikaJune. Sharp chomi yathuleka indaba apho. Sharp fast forward ke ngoku bantase to last week njengoba uMawiniza ebetestifya kuMadlanga Commission and then uGeneral Khumalo noGeneral Matondo and everybody that was accused babhala laa nto to i-NPA into nokuba makudrotshwe ii-charges. Bathi ke bona ke no ii-charges singatsho kwangoku sithi zibudrotshwa bantase based on the fact that sisafuna uinvestigate some more. Investigation yethu ayikaqoli ncam. Ndathi hayi ndathi ndim lowo bantase nditsho phaa kutata uRhanyarho ndithi ngoku usithi uyibophile le case une-confidence. Ndithi ngoku njani into yokubana usixelela into yokubana wona usa-investigator ngecase awawuredi into nokubana usithi into nokubana iye emaplangeni le case uredi ngoku sixelela ngento nokubana hayi wena usa-investigator kwathini nyhani. So uBrigadier Mukwele, which is oyena victim, well andifuni ukuthi eyona victim because bonke bazi-victims ishem, but sendiyatsho ke unqontsonqa lo into ize ngayo sisilo kwa-BMW ke inoba i-BMW yatsho into nokubana hayi sana sayenza into ngoku simenshina kwiMadlanga Commission ngenxa yele former employee. Yabo, so lo sisi ke ngoku bantase ubhalele isibhiliva nasentoni ukubana uzawuleya i-criminal charges against uMawiniza because uthi le nto yenziwe nguMawiniza kuye ayonto ifuna uyekwa. Ndathi ndiyanqinelana nawe sisi, if zikhona ezinye ii-charges ezodlula ezo ze-criminal nazo faka yonke i-charge engafakwayo phaa uyifake wenze laa nto. Yaba kudala abantu betestifya ooGeneral Phahlane besithi ndaba ne-depression after into endayenziwa ngaba kwathini simane sisithi yo mabakhe nabo baphathwe zi-depression bagcwale bathi eMilpark bantase eMilpark. And ke ngoku bantase akho nto intsha esiyivileyo kwiMadlanga Commission besides the fact that siyayazi into kaBrigadier Mukwele ikhukhiwe. Yabo, siyayazi leyo, and then ke ngoku siyayazi into nokubana ezinye allegations zikaGeneral Mkhwanazi into nokubana makukho questionwe uAdams lo nto nokubana eza files azifumeneyo i-classified information ye-crime intelligence wayezithatha phi yena. Mayiqalwe apho. Wazama ukuthi uMawiniza wamthatha uadvocate Silwat awukwazi silapho because le nto le kuthiwa ayikho semthethweni, but xa yenziwa ngabanye abantu niyayibona into nokubana ayikho semthethweni, but xa yenziwa ngu-Adams nijonga le. Wathi ayizukwenzeka le nto, not on my watch. NeMadlanga Commission yathi awukwazi mntase, awukwazi. So leyo ka-Adams yona bantase uxelelwe straight into nokubana uAdams kufuneka kubekho ii-charges azibekelwayo ecaleni ezithi yena. So iMadlanga athi asithi inoba ibhizi ke kuzozo charges, yabo. And then kukhona lo unolwimi ke ngoku kuthiwa yena warivila igama lika-witness, I don't know which witness, but walirivila igama lakhe lamanyani. Uthi uMadlanga Commission sakubonisa abantu because asizufika apha thina sithi igama le-witness siyalifihla when uyolirivila ku-social media. Ndathi thiza abantu ke bathi ngoPatricia Mashale nalele khalathi ngathi iphofu sharp chomi. So ngoku bantase kuyo yonke loo nto yalo sisi kukho ii-documents esingazifumenanga athi yena akazukwazi usinika zona because akakho seofisini, yaqonda. So ime apho into yethu bantase, and ke ngoku into ka-Adams like yeyi bantase lo sisi lona mna ndifila ngathi ngoku kuyo yonke le nto akho way uzayithatha i-fall, akho way uzawulinda nantoni na ngoku. In fact I think apha khoyo ngoku ulindele
bendizawuthi ulindele ukugxothwa but ngoku uyikhawulelile yonke loo nto. Abanye abantu bathi because of pension and what not, but ngoku I think makalinde noba afike ngoDisemba, but azawufika Andrea Johnson, shoo. I knew she was going to suffer at Madlanga after day 1, but day 2 and 3, I don't think this woman will ever work as an advocate again, and I think rightly so also. People assume that I'm really cozy with IDAC. People assume that there's some type of corrupt relationship going there, but I'm patiently waiting for my turn to come and testify at Madlanga, because I got a whole lot to say when I get there. Trust me. And I think about 60% of South Africa is not going to like what I have to say, but it's going to be said. And let me tell you what one of the biggest issues that I have with all of this nonsense. Has anybody noticed the disparity in spend? We have 56 million of people in KZN, mostly black, and the state throws 100 million rand at it. And then you have 3,000 million on the Cape Flats, mostly colored, and the state wants to throw 8 million rand at it. And I, as a resident of the Cape Flats, as someone elected by you people, am supposed to shut up about this. Just help me understand this. When I go to Madlanga, I'm going to unpack exactly what they've done to us. En ek gaan nie kom in die laggie. Dat is mekaar sommer lekker verstaan. I'm not coming there to make friends. And I've noticed that there's there's an undercurrent at Madlanga. For those of you that know anything about me, ek gaan nie saamspeel nie. I'm confident in my facts. I'm confident in the truth. So, Courtney van Wyk mentioned Gayton spends 31 million on a single trip. You know, it's a lot of money. Well, to me, it's a lot of money. And the justification of it must be laid out. Parliament must know. South Africa must know. But can I ask people like Courtney Robertson to put the same energy into Alan Wynn's trip to the USA that he still hasn't disclosed? The man refuses to tell us how much money they spent on that trip. You know, the World Cup, it's a big thing. It comes every 4 years. And every country that qualifies, and even some that don't qualify, they send their sports ministers and their ambassadors there to go and watch it. And you know what? These people, they travel well. They sleep well, they eat well, they live well. So we would need an accounting on it. But when are you people, like you, Courtney, going to ask Alan Wynne to be as transparent as Gayton has been and say, this is what the trip has cost, I'll take my hiding for it? It gets even better. When I was still in the city of Cape Town, I think it was in 2022, Jordan Lewis and a handful of these chosen ones went to Antarctica with City of Cape Town funds. Luister gou mooi, Antarctica. There was no World Cup being played. There's no economic benefit for Cape Town. They couldn't sell anything there. They still went. You know what happened? A bunch of white went to tick something off their bucket list using your tax monies, and you people didn't ask anything. But the minute this is the color, brain, daar raak het 'n fucking problem vir julle. If Gayton's trip is a problem, then fleece Jordan Lewis and go after Alan Wynne also, and then you'll have my respect, because right now you're only singling out the colored boy. Let me tell you guys something. There's a big shock coming. And my game starts next week. Next week, we start playing. Next week, let's just say certain high-ranking Owens are going to feel what's coming. They're going to feel what's coming. Because while I've been quiet, I've been working. And we've been gathering. And we've been litigating. And it's going to be a very interesting week. Oh yeah, and as far as those cases against me, which I'm actually forbidden from speaking of, hou net 'n bietjie vas. You'll see the development soon. There's big apologies coming. And wait, I'm just going to keep quiet about it. Guys, we need to get to work. It's all hands on deck. It's boots on the ground, as other people say. Watch Madlanga. I'm waiting on my invite. Watch Madlanga. You remember, before I went to the ad hoc committee, it was essentially mostly
people that I would stand in solidarity with, black people that were gunning me. You're gonna see at the ADOC. You're gonna see at the ADOC. And then I turned off an ADOC upside down and then you went quiet. Here's your second turn. Bring Madlanga. Those are the finest legal minds in the country. Bring Madlanga. Tell him Fario Adams is waiting. Tell him that out there in the Cape Flats, there exists that rare animal. That thing that does not know fear. That thing that will stare down the PKTT and say, Futsak. It exists. It actually lives. Now, just because everybody bought that con man stunt on the 6th of June last year, I want you to know some of us still think. And as deep as they scratched into Section 27 at Madlanga, and even I was thinking, what the fuck? Here's the truth. Massive crime was committed. Tens of millions were stolen. And stupid people are acting like cheerleaders. But those same stupid people complain about crime and a lack of service delivery. And then it gets worse than that. It actually gets worse than that. How many of us have seen murderers and thieves and things run away, get out of jail, have cases thrown out because of a technicality, then we moan. But when it happens at a certain commission, then you want to applaud it because it comes down to skin color, doesn't it? The fact is that it was a colored boy and a handful of Indian people, and some of them are starting to have doubts about certain people, that turned the South African police services on its head. And that's the part a lot of people can't freak, and that is a real sadness. It is a real sadness. But anyway, Mensa, it's been a long day. I'm going to take a shower before the DA put up the water prices again. And then I'm going to watch some TV before the DA hike our electricity prices again. So we will speak soon. But let's make something very, very clear. The time for change is in November. Voter registration is here. You make sure that your kids are registered. You make sure that your neighbors know.